Aquí te muestro 5 beneficios de nuestros snacks liofilizados. Al pasar por un proceso de liofilización o criodesecación, conservan el 94% de sus nutrientes, ideales para consentir a cualquier peludito. También son una herramienta valiosa para adiestramiento canino. Son hechos de proteína animal que es fácil de digerir y además aporta más nutrientes como omega 3, zinc, hierro y vitaminas. Y lo mejor de todo es que es a prueba de mañosos. Si tu peludito ya ha probado nuestros snacks liofilizados, coméntanos cómo te fue.